Hmo no peb tua cuab laib ntses ntau tshaj plaws, ib thoob dub puv nkaus. Laib tus loj tshaj plaws. Ib dua, tso kiag ib dua ke. Ob niag no, ob niag loj tshaj plaws. Ob niag no loj tshaj xib no. Peb hmo no peb muab ntses lawm. Ob niag no ob niag loj tshaj plaws. Sim muab ntsuas taw seb. Dim lawm. Ua dos seb tsawg dos. Ob dos, ob dos ntau. Ob dos ntau. Loj tiag tiag, ib thoob puv nkaus qhov no tsib kis thiab ntag. Tsib rau kis. Khwv tiag tiag. Ntses kub cov ko, ntses qab cov no. Ntses qab tus no, tus no ntses kub. Muab cov qos pob thawj loj tshaj plaws los kuv piv saib, kuv piv tag. Qos pob thawj loj tshaj plaws, loj ntses qab taub hau xwb. Loj ib nrab xwb, twb tsis loj ib nrab thiab. Cov no lawv tias ntses qab ruam na. Hmo no lig xiab puas tsawg lawm? Hmo no yog hmo 19 lub 8 hli ntag, kwv tij. Thawj thawj tseem ntag na. Npaj cov no los yuav noj cuaj hli ntag no. Yuav tes suav li os. Kuv yuav ib niag. Koj yog niag loj. Koj cuab tau wb qhuas koj. Neb yuav xaiv ntses qav nkaus na. Cov lub phiab no puav leej ntses qav na cov phooj ywg na. Yog tias leej twg tseem muaj siab xav mus cuab thiab tuaj peb mus cuab tau. Cov tom lub thoob dub no lawv tias yog ntses qau daus. Qau daus, qhov no yeej yog qau daus thiab. Neb twb xaiv qau daus tso no ne. Koj khaws rau hauv. Cuab tau ntses dawb tib si thiab na, ntses dawb yog plaub tug thiab. No yog roob ris noj, thaum cuab tsis tau mus suav ces roob ris muab noj na, ces thiaj tshuav no xwb na, thiaj muab lub plab noj tag na. Ob tug loj loj no mas loj tiag tiag, loj cuag cov tim Nyab Laj.